Creí escuchar una voz que me decía, Macbeth, tú no puedes dormir porque has asesinado el sueño. Perder el sueño que desteje la intrincada trama del dolor. El sueño, descanso de toda fatiga. El más dulce alimento que se sirve en la mesa de la vida. ¿Qué manos son las que se levantan para arrancar mis ojos de sus órbitas? ¿No bastaría todo el océano para lavar la sangre de mis dedos? Ellos bastarían para enrojecerle y mancharle. Oh, si la memoria y el pensamiento se extinguiesen en mí, para no recordar lo que hice. Tira, tira. Con razón lo hago. Con razón, alma mía. No os lo quiero contar, castas estrellas. Tampoco quiero derramar la sangre de ella, ni ajar su cutis más blanco que la nieve y más tierno que el mármol sepulcral. Y con todo eso, tengo que matarla para que no engañe a otros hombres. Apagaré esta luz y luego aquella. Si apago esta luz y luego me arrepiento, puedo volver a encenderla. Pero si te apago a ti, luz clarísima, primor y ejemplar de la naturaleza, ¿dónde hallaré el fuego de Prometeo para volver a darte la vida? Si arranco la flor de su tallo, ¿cómo he de restituirle su frescor y lozanía? Necesario es que se marchite. Thank you.
respirar por última vez su delicioso aroma. Oh, regalado aliento de su boca, casi bastas para arrancar el hierro de la mano de la justicia. Otro beso y nada más. Quédate así cuando yo te mate, que muerta y todo te he de amar. Otro beso, el último. Nunca lo hubo más delicioso ni más fatal. Lloremos. Mi llanto es feroz y mi ira es como la de Dios que hiere donde más ama. Medianoche, en el mes de junio, permanezco de pie bajo la luna, místico. Un vapor de opio tenue de rocío se desprende de su dorado halo vacío y lentamente, manando gota a gota, sobre la cima de la tranquila mota, se desliza somnoliente y musical hasta el Valle Universal. Romero cabecea en su tumba. Sobre la ola se inclina la luna. Abrazando la niebla en su pecho, las ruinas ensayan un sueño. Parecido al Eteo, mira, el lago parece que quede adormilado y no quiere para el mundo ser despertado. Todas las bellezas reposan y dormida en su fatal destino está Helena. Mi conciencia tiene mil lenguas, y cada lengua me puede contar una historia, y cada historia gritará mi infamia, el perjurio en su grado más elevado,
El asesinato. El asesinato en su más atroz extremo. Todos los pecados y todos cometidos de mil formas gritan: culpable. Culpable. Y yo desfallezco. No hay quien me quiera ni quien llore mi muerte. Pero ¿por qué habría de haberlo? Si yo mismo no hallo compasión de mí mismo, en mí. La que aparece por allí. ¿Es que ya sale el sol por los balcones de Oriente? Sal, hermoso sol, y mata de envidia con tus rayos a la luna que está pálida y ojeriza, porque vence tu hermosura cualquier ninfa de tu coro. Por eso se viste de amarillo color. Es mi vida. Es mi amor el que aparece. Ahora pone la mano en la mejilla. ¿Quién pudiera tocarla como el guante que la cubre? Está escrito con el mío en el sangriento libro del destino. Amor mío, la muerte que ajó el néctar de tus labios no ha podido vencer del todo tu hermosura. Recibe tú la última mirada de mis ojos, el último abrazo de mis brazos. El último beso de mis labios. Puertas de la vida,
que vienen a sellar mi eterno contrato con la muerte. Ven, áspero y vencedor piloto. Mi nave, harta de combatir con las olas, quiere quebrarse en los peñascos. Shakespeare, qué gran tragedia hubieras hecho de mi vida. Este beso, y en el momento en que me alejo con firme voz te lo confieso. No te equivocas cuando anuncias que han sido un sueño mis días, y si se ha desvanecido la fe en un día o una tarde, en una visión o fuera de ella, ¿deja por ello de ser verdadera? Todo lo que somos o parecemos no es más que un sueño en sueños. En una ribera recogido, y tengo en mi mano solo granos de arena de oro. ¿Cómo se escurren esos pocos entre mis dedos al fondo mientras lloro, mientras lloro? Oh Dios, no puedo yo apretarlos más firmemente y estrecharlos. Todo lo que vemos o parecemos no es más que un sueño en sueños. Todo lo que vemos o parecemos no es más que un sueño en sueños.